Lôn uroe soe? Uroe agam. Man teungku pun keu agam, hai peue hék droe keu agam. Pat teupeue teungku uroe Jumat kuteupeue. Watèe kubaca khutubah ilôn keu mimbar ku. Teungku uyueb celeng lheueh jak keudroe. Di sagoe jih muco, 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 dah khusyuk that deungon khutubah, co, co. Paléng-paléng bak ujong jih ting sikrek. Man meunyoe ting dah jipeugah 10 ribèe, pane ka sibèe. Nyang han ék ke, nyang han ék ke ke. Keu rukok siuroe 20 ribèe rukok miel rayeuk rhom bungkôh. Sithon kali laju 20 kali 360 uroe. Iteubiet péng 7 juta 200. Sithon 7 juta 200 keu rukok. Aci tanyong bak droe keudroe seulama sithon na kumeuseudeukah ka 1 juta. Sibèe. Hana ku, hana. Hana. Padahai ada puak bak Allah tanya, tapi hana tem. Aci cuba seumiké di malam nyang maté di mandum. Seumén saboh sak 55 ribèe. Takeubah péng, trek, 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 sibuleuen saboh sak, ai dah bloe. Nyang keudua, nyang tapuwoe keudeh adalah ilmè nyang bermanfaat. Tah ilmè manfaat? Ilmè nyang membawa geutanyoe yo keu Allah. Nyan keuh nyan ilmè manfaat. Seumaken tamita ilmè nyan, seumaken yo keu Allah. Seumaken tamita ilmè nyan, seumaken deuh hai Allah. Nyan ilmè nyang tapuwoe akhirat, alias ilmu agama. Nyang keulhèe, aneuk nyang saleh, nyang item meudoa keu mak ngon keu yah. Cupo meutuwah, ék item saleh keudroe aneuk. Ha? Ingat ijak, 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 bluk saleh jumlah. Hai tem. Barô saleh, peuduek bak teumpat saleh. Óh ka neujok bak teumpat saleh, tem neumeudoa beuseusuai. Nyoe keureuja bak dosmir na lôn tukon. Neumeudoa di inoe. Ya Allah, ya Rabbi, neubi ya Allah, aneuk lôn si Agam, si Agus nyang keureuja bak dosmir beujeuet keu aneuk soleh. Ék tem saleh bak dosmir keureuja. Meunyoe bak dosmir keureuja, bèk nyan neumeudoa. Ya Allah, neubi ya Allah, aneuk lôn si Agus nyang keureuja bak dosmir, meunyoe maté lôn beuitem seumanoe. Bisa saja karena bak dosmir keureuja. Kon mi seumanoe kit-kit iboh. Teutrok lam kubu geuh lé malaikat, pakon meukilat that geuh saboh. Meunan cit, aneuk neujok bak fakultas nyoe, nyoe lakèe mah ureueng KKN, keu ureueng KKN nyoe ini. Jok keudeh Unsyiah, IAIN, Ar-Raniry, jak beuet tan meudoa inoe, thok bungong-bungong meudoa. Ya Allah, neubi ya Allah, aneuk lôn si kakak ngon si abang. Nyang ka lheueh kujok bak Unsyiah ngon bak IAIN, Ar-Raniry, neubi awaknyan bandua beujeuet keu aneuk soleh, solehah. Nyan sama cerita lagèe ureueng tiek kawé meunoe nah. Tapéh jualan ma, ai lôn buat tiek kawé, hawa that-that ukeue surée pat nyang krueng. Kiamat donya budok bak geutiek hai tem kap. Nyoe meunan cit, karena pakon? Na cetak teumpat peusaleh ureueng, lôn boh contoh. Hawa keuneuk peugöt boh lu. Turi boh lu. Bahasa Indonesianya apa? Boh lu. Boh lu, kon boh lu, boh lu. Kapuk boh manok meutega teupông. Hawa keuneuk peugöt boh lu, watèe pasoe ka lam cetak boh lu, lam cetak bhôi. Peue geukheun boh lu peue bhôi? Bhôi pakon salah cek? Oh, meunyoe salah cetak kon saleh, salah. Hawa beusaleh jok u dayah. Insya Allah saleh. Teungku, meunyoe ijak u dayah hana masa depan. Awak jak u dayah hana masa depan. Nyoe si Gam nyang dong ikeue droeneuh nyoe S2 ka, SD, SMP. Nyoe. SD, SMP, tapi DRS ureueng pangkat. Kon doktorandus, D dakwah, R rata, S sagoe. Malam singoh sagoe nyan, malam singoh ha kilometer 7 simpang Cagere lah. Ha, malam singoh sagoe nyan inan. Malam lusa sagoe Panton Labu. Awak hana masa depan. Irok nyan jeuet cerita keu lôn, jeuet, jeuet. Kupeugah awak hana masa depan. Jeuet, jeuet, jeuet. Ha. Ilôn tamat SMP 1 di Kota Meureudu, kubeudôh Bireuen, kuwak beuet Abu Meutuah bak Abu Kasim almarhum Darul Istiqamah. I Gelanggang Teungoh Bireuen. Abu Kasim hana teuraseng lôn sukon sering gak seubut keunoe almarhum. Nyan. Lôn beudôh bak SMP geukheun lé guru lôn keupala sikula ureueng inong nyan mantong jinoe. Lagèe doa panyang umu bak nafah. Pakon Teungku meunan meunan, deungoe keunoe. Nyang awak lôn nyang jak kuliah deungoe keunoe, tadeungoe abah awak nyang jak kuliah deungoe. Ka, geukheun lé ibu, syukur ho kamoe jak. Reuncana ibu, keuneuk jak u dayah, na sikula hana, lam mata kudeungoe. Hai, he bangai pikeran jagoe. Nyan beukheun. Watèe nyan hana bahan, ampôn rot, tinggi rot. Pakon ibu neupeugah bangai? Adak meudeh ka jak sikula SMA ilèe. Na ijazah SMA. Peulaén lheueh ka meukawen, hana buet singoh. Kacok ijazah nyan kaba bak SD, SMP, jeuet keu peuseuruh. Peuseuruh bah roh. Hana kudeungoe kujak u dayah. Trok u Bireuen sithon, 2 thon, 3 thon, 4 thon. Tinggi-tinggi ku. Ija krong ceukang. Gosokan han jeuet pakèk. Kupajoh mi teureubôh. Eungkôt na tan, eungkôt maséng kalarat klo watèe nyan. Nyang kam pikeran, ilôn galau ku watèe nyan. Kira-kira teungoh rab-rab leuhô meugalau, kutu tahu, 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 tahu. Nyoe hana can ngon droe ka abéh jak kuliah Banda Aceh, Honda sapo-sapo, HP ku laga-laga ibi idawa. Lima ai ko bereh ji Banda Aceh, uroe Minggu ijak lé main ngon cewek, ya meunan-meunan. Sehingga bak watèe nyan teungoh ilham-ilham ulèe aku, tiba-tiba ka leuhô hana soe azan lam masjid dayah. Watèe nyan aneuk miet glah peuet han jeuet azan. Kuplueng lôn kuazan laju, hai kau pikir je. Ilôn hai teupeu glah peuet kana ureueng rayeuk, telepon kau rayeuk. Kuazan laju, teuingat ku irama nyoe kuazan. Hai irama ureueng galau, kalau ureueng nyan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nama nyang kuazan. Lheueh kuazan seumayang lheueh, geuhôi lé Teungku Muzakir ureueng geutanyoe masai. Kupawa keunoe lé. Bang. Kudeungoe su droe nyoe lewat sensor bacut. Man lewat sak nanti dah. Malam singoh meurunoe dikée, cuba lé bilang. Ya, meurunoe dikée. Wa malam meurunoe dikée, ka na i gampông kon kuduek syèh dikée, trok keunan kubi saran, lôn bi saran. Bèk kubi, kubi basa Pidie, ya, lôn. Lôn bi saran. Nyoe meunoe-meunoe, meunoe Teungku, oh, duek droe keu syèh. Yes, ngerti. Karena meunyo dayah jeuet keu syèh dikée, rezeki habéh. Ya, duek keu syèh, duek ka ék glah limong. Glah limong, glah nam, 2 thon lôn duek syèh dikée, ék bloe Honda. Watèe nyan lôn bloe Honda yum 8 juta RX King 2005. Pokok jih lôn watèe uroe Jumat, masab jalan woe Meureudu. Jalan lagèe ureueng bangai yum jalan. Beureuséh ureueng bangai. Beureuséh ureueng bangai. Pajan teupeu bangai, watèe ka lagèe ureueng teupeu bangai jih. Sehingga lôn duek teuk awak jih jak kuliah ék Honda di Manggaya, tayah bloe, idroe, tadroe kubloe. Oh, hayo jak beuet peuti. Ék glah tujoh ka mulai lôn khutbah-khutbah Jumat. Meunan glah, meunan keuneuk abéh glah tujoh keuneuk Muharram glah lapan lôn woe u Ulim. Na dayah di Ulim saboh. Lôn 2011 Abu Meutuah sampai 2015 lôn geuba-ba lé Teungku Faisal Hadi Bireuen. Nyang Teungku Faisal nyang pernah geudakwah inoe awai. Ilôn aneuk nyan, geuba-ba lé nyan sehingga jeuet lôn pidato. Trok keudeh, jak pidato-pidato. Trok keunoe pidato keudeh, dakwah keunoe, dakwah keudeh. Alhamdulillah, 2017. Nyan ka lheueh laju dakwah, geuyue pidato bak dayah lôn tinggai nyan. Beureukoh hantom keu aneuk inong, malam nyan meumeusapat aneuk inong aneuk agam. Hana pakai tabeng, tan cadar ka meuramah droe pidato. Dak, nak putéh keu, ya masya Allah. Teungoh pidato deuh nyan lam kawan deuh laén that saboh. Ya, nyan ka hai ceulé lôn jantong duk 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 duk. Hai maklumlah kita tak pernah bercinta. Lam watèe-watèe lagèe nyan singoh beungoh ilôn hai kuteueng perasaan lôn. Meunyoe basa awak nyan tidak bisa memendam perasaan. Singoh beungoh lôn jak bak walek-walek meunoe-meunoe, meunoe-meunoe. Meunyoe ka meunan jak, ka walek, lôn woe rumoh mak. Mak Nabi Mun dua mayang ban tangan. Nyoe keuneuk peugah ureueng nyang ka depan. Gat. Itamong 2017 apai, ya Allah. Target sithon tapi bèk 2 thon, ya Allah. Watèe lôn jak beuet, ya Allah, lam kitab Ta'lim Muta'allim, "Alladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana." Neutanggong rezeki ureueng jak u dayah, ureueng mita ileumèe droe, ya Allah. Neubi, ya Allah, jadwal dakwah thon nyoe beusép meukawen ngon kubloe leumo ka beureh. Watèe 17 cupo meutuwah Abu Rusyid lôn, geubri raseuki lé Allah, sép keu jeulamé, sép keu meukawen, sép keu leumo-leumo teupeu. Meurumpok deungon mandum, kiban nyoe, hana syukur lheueh keudroe. Hai peue lheueh keu lôn, lôn hana éh sajan ku, éh kosong. Ikah ka SPD, éh sos. Nyang keu nyang SPD, SPD nyan ureueng keureuja toko bangunan. Ya, hu, soe ada ureueng. Nyang ka éh laén lom na lawak seumén ada ureueng. Kupeugah ilôn, meunyoe buet ka lawak seumén, kupeugah mita éh tadi. Éh batèe pih jeuet. Kupeugah mita éh PDI tadi. Ilôn uroe nyoe, uroe kusadari uroe nyoe. Seandai jih kupatéh ata abah ibu peugah jih, ibu jameun peugah, geuyue jak lôn sikula, sakira kujak sikula, jangankan kumeukawen uroe nyoe hai umi meutuwah, mi Honda tangan kubu. Boh ka, SD 6 thon péng mak, SMP 3 thon, SMA 3 thon, 12 thon, S1 4 thon. Lheueh 4 thon S1, 16 thon lam sikula, man 16 thon péng mak, nyan bukon? Oh, lheueh 16 thon, lheueh S1, jeuet keu peugawée aju. Jeuet peugawée aju. Jak honor kah ya? Oh, jak bakti. Bakti padum thon? 5 thon bèk le. 5 thon bakti seupôt péng. Oh, lheueh bakti honorer. 5 thon. 26 thon ka. Gaji golom pat. Masa depan itu. Masa depan. Masa depan. Gaya dah, guys, sok bajèe coklat. Nyang keureuja rumoh sakét sok bajèe putéh, gaji jauh-jauh dari minyak. Ikei sakét até, digala na ureueng kheun jak beuh na masa depan. Sakét até. Na lam kawan nyoe nyang peugah jak beuh na masa depan. Aji jak keunoe keunoe jumoh, na jumoh bui, jak keunoe. Nyoe hai ata Nabi yue jak itu nyang peugah na masa depan. Man kah ai dalih. La tastalih. Ilong lom rupa ngon nyan patéh nyang bahwa nyoe teungoh jak kuliah nyang nyoe bukon. Na hék jak kuliah hék, na péng tan. Memang gimana peugah masih na péng yah, bacut ka keu geubloe tu. Ureueng nyoe sigoe bloe peugawée 120 juta sang. Ha, kampok PNS, man tahu deh mana mangat dia tabloe. Ha, na hawa aneuk meusaleh cupo? Cupo? Insya Allah, meunyoe gampông nyoe le awak jak u dayah, paléng hana 30 droe beuna awak gampông nyoe jak u dayah. Yue treun droe peue? Paléng hana lam gampông nyoe beuna 30 droe, insya Allah Ramadan mangat seumayang taraweh. 30 droe, simalam sidroe, 30 droe, 30 ma. Ai, uroe nyoe cupo meutuwah tidak generasi Islam, weueh deuh. Nyang adan di meulasah, "Ya Allah, ya Rabbi." Ya Allah. Meuseu na aneuk ijak u dayah mak, iwoe gampông teuyadan luar biasa. Aneuk muda na lam beuet, iato skedul jadwal. Beungoh ipeudan bang suboh. Luho, Helmi bang. Asa, Rajab. Maghrib, Syakban. Isya, Ramadan. Suboh le ureueng teungeut irama tinggi bacut di azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na mangat até neuh. I meulasah lagèe ureueng azan mangat até neuh. Nyang keudua luho, le ureueng lalé-lalé azan slow keudroe. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Maghrib laén lom ya azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mangat até di Tuhan cupo. Mangat kayôh. Uroe nyoe na lagèe nyan. Na lagèe nyan. Weueh tu. Kon inoe lé pat lôn deungoe weueh tu. Adak meudeh ka hana geuasu ka maghrib geuazan. Nak meusuboh hana soe deungoe. Nyoe geujak maghrib gak thok-thok mim gak geudeh. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Kabeh nafah tiga ron. Angkat tarik aja. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lheueh meugreb Abu Sinyak geuwoe u rumoh geutanyong lé ma aneuk miet, "Ayah, pat seumayang meugreb?" "I meulasah trieng." "Pane peue moto dong bak miet seumayang meugreb?" Begitu pula bulan Ramadan, na awak jak u dayah hana terasa 23 rakaat. Na aneuk muda nyang gèt su bisa tahfidz, bisa baca Quran dengan benar, tidak terasa jadi imam tarawih. Saf lurus dan rapat. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sampai waladdallin. Mangat peue hana? 23 rakaat na terasa. Mam nyang muda ureueng azan meunoe dari mu. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nyang makmum likot. Uma ini. Moto bemo, Bang. Sami'allahu liman hamidah. Kui mu mana utak. Meunyoe nyan model Teungku Imum 23 rakaat, insya Allah jam 24 selesai. Alias poh 12. Nyan gohlom si Teungku Bileue. Teungku Bileue pih jadeh meuninggai keu malam raya. As-salatut tarawih rahimakumullah. Meunyoe jadeh na tarawih 40 malam, malam keu-40, kuhuruek tanong ayam. Nyoe dak neukem-kem neupatéh. Ukeue akan teujadi, uroe nyoe ka trok ata lagèe nyan. Ilôn ureueng jak-jak seumayang meugreb, dia kudeungoe ureueng azan ada beureusen tu. Nyan malam uroe raya, malam puasa, neueun-neueun malam puasa, peuté peuet-peuet meulasah. Ka poh 3 ijak meulasah, icok mi culok lé jakrong. Summun bukmun umyun fahum la ya'qilun. Idza waqa'atil waqi'ah. Teuma meunyoe aneuk dayah ijak poh 3 ibuet lam teungoh-teungoh teungeut tu. Ar-Rahman 'allamal Qur'an. Teungoh jaweueb, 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 jaweueb. Ada upi mata. Mami nyang model ureueng meunoe. Keuneuk limpap lé buet meucicak tu. Hai ka ibuet beureudoh mi. Nyoe neukalon keudroe na balong lam Ramadan ukeue, neukalon keudroe. Bèk datang keu peungeut ilôn. Coba mak meutuah. Hawa aneuk meusaleh, jak jok u dayah. Para pemuda, mat jaroe, kap igoe, pet mata. Demi agama, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Peugöt beuet. Peuet malam, seutôt peuet malam, mita teungku, peugöt beuet. Jaga gampông. Bèk tamong agam-agam bulut lagèe cerita bunoe ngon warrior. Gohlom tamong hadang juhok meujak agam. Wah, wah. Nyoe gampông kaya. Ha. Nyang meureutai gampông. Nyoe kon, ho meujak. Meujak bak inong nyan. Oh, ampat rukok, jak ju. Mang kakon. Sebab ureueng nyoe peue barang apa dumpu-dumpu ngon péng. Nyoe bukon. Talo ureueng Aceh ngon Belanda gara-gara ipeuduek péng lé Belanda, ipeupo lam peureudèe trieng. Nyoe bukon. Beudôh ureueng Aceh, cah peureudèe trieng, piléh péng, Banda ka geuakai. Lheueh peureudèe trieng, itimpok, mau maté. Ureueng nyoe kan gara-gara péng cit. Beurôh jih peue peugah, meunyoe peudong gereja kukrom ni. Ureueng nyoe alah Pidie Jaya baroesa na ureueng nyoe keudroe-keudroe. Man ka meuramah cit. Muda suci ya Pidie Jaya. Ka meuramah baroesa. Nyang lagèe nyoe kupabéh ureueng nyoe, ureueng pabéh nyan nyambung keuh. Ya, ya, kukosong haba, bèk that beudeuh na. Poh lupa woroh ureueng. Makanya, hanjeuet meunoe, hanjeuet meudeh. Ya, hanjeuet nyan jih keuh ureueng nyoe. Nyoe ata Aceh kupuwoe keunoe bram trok keudeh. Trok Jakarta keudeh. Puwoe kah? Lôn puwoe pulée puwoe hak Aceh. Ha, kah? Padub nyoe, 500 juta. Dit. Poh lom, hanjeuet sagoe-sagoe. Hah, 10 miliar. Ya Allah. Dak ureueng nyang lagèe nyan cit. Teungku lôn tadeuk lé, hanjeuet woe lé, hanjeuet. Hana lapéh-lapéh kitab, hanjeuet. Teungku pat péng, hanjeuet. Ha. Hanjeuet. Ha, jeuet. Ha. Teungku, teungku, saya. Ka kampung. Wa bak that meunoe, lumboi peuet, han geutôk ibadah lé Allah, meunyoe ureueng inong gohlom meurumpok riada la. Ureueng inong nyang paleng gèt, ureueng inong nyang terbalut di bawah, meunyoe kheun Abdul Somad Putra, yang paling lagak perempuan yang terbalut oleh kerudung. Di balik kerudung, wajahmu bersembunyi, kau cantik alami, anugerah Ilahi. Tapi bukan karena itu aku cinta padamu. Juga bukan karena itu aku sayang padamu. Lom. Lom. Teubiet, wék keudeh lôn teukon, mita kasét Rhoma pudeh keudroe. Ai. Meunekan hai duek awak nyoe keunoe, deungon habéh dakwah droe duek keunoe, ka seumangat keunoe, keunoe haba lé dah. Ai. Lôn peugah saboh cerita sidroe ureueng inong phon tamong syeuruga jeuet. Sabab ilôn hana kuwoe meurdu malam nyoe, sabab lôn deungoe dakwah inan. Inoe pat nyang yue panitia nyang wéh com lasah beujeuet. Nyang mita, nyang mita nyang muloh panggang aju. Lakèe meu'ah bu kana kahèk ka lheueh khém. Hana peue-peue jih, di balik ketawa ada keseriusan. Nyang meunan bahasa awai. Tuan Fatimah, Fatimah siapa aneuk? Fatimah aneuk Saidina, nyang bagus jak deh. Inoe pikir jarang tahu inoe Fatimah aneuk Saidina Ali. Fatimah peurumoh Saidina Ali aneuk Rasulullah. Teupeue lé nyoe. Bukah. Agak saya kata ke belum. Mana pikir phon meunekam sang hana meunan. Manjur buka ke menurut hal, buka. Geukheun lé Fatimah bak Rasulullah, "Ayah, nyoe deungoe beugöt. Meunyoe na lam gampông nyoe sidroe ureueng inong lagèe nyan, neujak keunoe tunyok jaroe, amplop lôn weuek dua ngon ureueng nyan teuk. Nyang meunyoe na, jak keunoe. Meunyoe hana, beugadôh laju." Geutanyong lé Fatimah, "Ayah, soe ayah ureueng inong phon tamong syeuruga lheueh geutamong Ummul Mukminin?" Geuseuôt lé Rasulullah, "Aneuk, na sidroe ureueng inong tinggai binéh kota Madinah beunama Muti'ah." Fatimah penasaran. Geuwoe bagah-bagah geulakèe idin bak Saidina Ali, "Ali, neubi idin keu lôn, lôn neujak bak rumoh Muti'ah siat. Lôn neujak kalon seubeurapa hebatnya Muti'ah, hingga ayah geupeugah gobnyan ureueng inong deretan peurtama tamong syeuruga, óh lheueh geutamong Ummul Mukminin." Beudôh Fatimah beurangkat ngon Saidina Ali, ngon Hasan. Trok keudeh tok-tok pintoe. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Soe di luwa?" "Lôn Fatimah." Geuplueng Muti'ah bagah-bagah teunang até, aneuk Rasulullah trok u rumoh. Di saat geubuka pintoe lé Muti'ah, geukalon wajah Fatimah teuseunyum. Muti'ah, tapi dikala geukalon bak jaroe Tuan Fatimah na sidroe aneuk agam nyang kon mahram gobnyan, meukhum geutôp pintoe keulayi. Geukheun lé Fatimah, "Muti'ah, pakon tatôp pintoe hana bi tamong lôn?" Geuseuôt, nyan deungoe beugöt, geuseuôt lé Muti'ah, "Fatimah, kon han lôn bi tamong gata, Fatimah. Tapi lôn hana idin bak linto, hai Fatimah, untuk peutamong ureueng agam nyang kon mahram u rumoh lôn." "Hai Muti'ah, Saidina Hasan mantong aneuk miet that." "Walaupun aneuk miet, Saidina Hasan kon mahram lôn." Mak, na sama ngon geutanyoe? Na beda ngon tanyoe? Di Muti'ah, aneuk miet nyang kon mahram, walaupun aneuk miet, teutap hanjeuet tamong u rumoh. Itanyoe, yah-yah aneuk miet gob tahôi. "Bang Hasan piôh, culok lincah boh jambèe ka masak." Hana boh jambèe keu rumoh. Sehingga neukheun lé Tuan Fatimah, "Muti'ah, Talakée idin bak linto boh singoh lôn riwang. Gét. Uroe keudua geuriwang Fatimah, geuba aneuk dua boh. Alah, na peue ka poh 12, tapi idin ju. Bukan, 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 bukan. Geubri idin. Sehingga geuba dua boh, Hasan ngon Husein. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Watée geukalon Fatimah ka geutôp pintoe lom. Pakon tatôp pintoe? Lôn lakée idin bak linto saboh, hai gata taba dua boh. Hingga uroe keulhée barô tuan Fatimah geutamong oh, bukét putra thon. U rumoh daripada Mutiah. Duek-dueklah tuan Fatimah peugah-peugah haba ngon Mutiah. Teungoh-teungoh lagée tanyoe sijak u rumoh, ma tanyoe geurumpi, gobnyan hana geurumpi jameun. Peugah-peugah haba, peugah-peugah haba, lam peugah-peugah haba geukheun lé Mutiah. Fatimah, nyoe Abu, neucék-cék beunteuk na peurumoh droe lagée nyan, neupeugah bék peugah bak lôn re. Sehingga geukheun lé Mutiah, Fatimah, taduek aju ilée jeuet Fatimah. Peue jeuet meunan? Oh, ilôn linto karab geuwoe, lôn jak magun lé siat. Ha, beudôh Mutiah bagah-bagah magun geureupam-geureupum. Aléh, iték geusie watée nyan, ingat lé bak lôn watée that. Geumagun geureupam-geureupum pampung, lheueh geumagun kan ka hék geuh. Geubeudôh Mutiah geujak manoe. Geujak manoe geuhiaskan diri seucantik-cantik mungkin menunggu sang suami pulang. Duek-duek lom ngon Fatimah. Teungoh duek-duek, "Fatimah, linto lôn, my husband lôn ka geuwoe." Geuplueng Mutiah bagah-bagah ho geujak, geujak buka pintoe rab geulakée pahala. Geutanyoe peue talakée? Peue na neupuwoe? Hana puwoe sapeue, takathon neupuwoe. Hai, maksud jih meunyoe geujak Honda, geuwoe Honda. Ka, i Mutiah geulakée pahala bak lakoe geuh. Peue teuma pahala? Geulakée com, geuseunyum jaroe, geucom jaroe lakoe. Kiban geucom, ah, geucom. Lheueh geucom jaroe lakoe geuh, geugandeng lakoe geuh tamong dalam. Geu lakoe geuh hék that geuseumanoe lakoe geuh. Na peurumoh droe na bu. Ada jaweueb. Geuseumanoe lakoe geuh, lheueh geuseumanoe geupeusok bajée, geuba bak meja makan, geuhidangkan makanan, geuboh bu, geupeuab. Hana geupeuab ai. Geuboh bu, geuboh eungkôt, geucok irah jaroe, geurah jaroe lakoe geuh. Lheueh lakoe pajoh bu, geupeungon nai sampéng, geutamong Mutiah lam kama, geucok sikrek kayée, geujok bak lakoe geuh. "Wahai suamiku tercinta, nyoe pat kayée ya. Neucok, teukeudi hana seunang até neukhadam lôn keu droeneuh, ngon kayée nyoe neupoh lôn. Lôn tanyong bak droeneuh Abu, neuseuôt beuraya na ubah akai inong neuh." Meunyoe lagée nyan peurumoh seunang neuh buhan. Eh, klo deungoe, eh. Keumpat, mulai singoh beungoh ka hana peue laén, com jaroe mantong, "Abu, jok." Lheueh jok bék khém. Hai buhan khém meureuka hantom. Nyang meuseuen na ureueng inong sidroe lam kawan nyoe lakoe hana geujak dakwah meunan nyoe. Singoh geupraktek tanyan. Mulai beungoh phon, com jaroe lakoe. "Ayah, jak keureuja, ah." Com jaroe lé. Hati-hati, banyak geu watèe. Geumak ulèe, ya. Ada haba lé. Watèe geuwoe cot uroe ka laén lom. Ka lheueh manoe geureupang-geureupung cukôp lagak, ikak pintoe rot, ibuka pintoe rot, icom jaroe. Geutamong dalam, pajan ka pungo. Ai seubab hantom. Nyoe lôn mohon 10 jaroe droeneuh mak, keubahgiaan rumoh tangga dua boh. Nyang phôn, lakoe meurasa seunang dikala peurumoh com jaroe la. Jaroe la. Jaroe la. Nyang keudua, peurumoh seunang hai Abu meutuwah. Oh lheueh icom jaroe droeneuh, neucom keuneng peurumoh. Kadang hana igoe lé. Lheueh com jaroe lakoe, beudôh lakoe tarek dhoe peurumoh. Ha, muah lagèe ulèe. Insya Allah, peurumoh poh 10 ka geusabeh. Ayah hana neuwoe-woe, ayah. Pakon teuingat, nyang keujeuet peugah meunan ka peue jeuet. Insya Allah akan göt rumoh tangga. Nyoe peurumoh tanyoe kon. Tatawa mantong sampai rumoh. Eh, empakku. Sakinah mawaddah nyan model rumoh tangga. Watèe tameujak ho teuma tacok jandôk. Alah, kèe ngon ku Centini, apa jandôk cok tu. Nyan ban peurumoh. Teuh geuboh bu lakoe, ho, geujok kasai ya. Tapi lôn yakin lôn, ureuëng gampông meunasah trieng nyoe, mandum na com jaroe lakoe, mandum gét geuhidang bu lakoe. Pajan uroe phon tueng linto barô. Watée phon nyang intat linto, nyan ngon boh langgoi raya jak pintoe com jaroe. Mat-mat, boh bu suleueng lom, naik poto krek, poto peuleueh laju. Coba, coba, aci tiga, buktikan merahmu. Hawa keu syurga, keudeh beukeue. Peuseunang até geuh nyan. Taat keu lakoe seulama hana maksiet keu Allah. La ta'ata fi makhluqin fi maksiatil khaliq. Hana taat keu manusia bak buet maksiet keu Allah Taala. Taat keu lakoe seulama hana maksiet keu Allah. Ka surah ureuëng inong, kan ka meu'ue ureuëng agam. Ho ka ureuëng agam, bék mentang-mentang droe lakoe peugah dan mai rumoh. Eh, nanti oke, mai nanti oke. Hék, sama-sama hék, tapi beunakui hék that-that ureuëng inong. Wah. Mulai phon beungoh geubeudôh, suboh. Geupeuduek bu lam yong ma. Geucroh peue-peue nyang jeuet keu masakan bu beungoh. Na boh gantang, geutagun boh gantang, boh manok geugapuek geucroh. Kiban cara ayah aneuk miet, papi makan pagi pakai telur. Lheueh pajoh bu lakoe, lakoe beudôh peutak jak keureuja. Nasihat jaga sinyak, péh bu sinyak, peuab bu sinyak. Kalon hék peurumoh, aneuk-aneuk tanyoe peurumoh nyang hék. Aleuh nyan peurayong sinyak, peuteungeut sinyak. Adakala sinyak lam lingkue, geubeudôh geurah pingan, ci bayangkan dia lakoe, eh, lakoe, bayang dia. Aleuh nyan geuseumeurah, geurah pingan, geuron broh. Dia geuron broh, geujak manoe sambilan geuseumeurah, geuseumeurah, geuadré ija, ka poh 11, ka geupeurak palong lom. Tagumpeuen lom kacau uroe. Woe lakoe leuho meukeunong-keunong teungoh cak bau langét. Hana meudepu bego woe thek-thek ka su Rasulullah. Pat lam kama. Keunong-keunong teungoh. Pih hék that-that ureuëng nampak, ureuëng inong leuho lalée ayong sinyak. Nyang sayang lôn lam puasa, nyoe kan karab puasa. Aneuk lam lingkue geupuong peuet poh 6. Iteungoh 7 buka puasa. Nyoe tapeusieng meurumpok pajoh buka puasa. Kiban geupike ureuëng inong lé putra ka nyoe. Lôn hana depu. Kheun bak aneuk, aneuk kajak bak ayah dia jeuet mamak peusieng eungkôt. Hai lôn ayah gai ma'om, ai tanya. Eh, ayah dia kena yo, hana peugah. Hana peugah, bri seupôt meunan hi. Dia ayah cura meunan. Beudôh aneuk lam lingkue nyoe kupeugah hék ureuëng inong. Pat teupeu-teupeu seubab lôn kawén, hék that ureuëng inong. Geutingkue aneuk, geupeusieng eungkôt. Lheueh geupeusieng eungkôt geukarat peumeurumpok buka puasa. Geucok eungkôt geutiek lam minyeuk geucroh teungoh-teungoh geucroh eungkôt aneuk icok ék. Na beungéh sidroe ma hana, meunyoe beungéh kan ma, ma tom. Hanjeuet beungéh. Paléng-paléng, aneuk mamak toh, eungkôt geucroh laju, nyoe bukon. Aci pike balek siat. Seandai jih aneuk nyan bak tanyoe agam, tanyoe croh eungkôt, peusieng eungkôt, asé. Ha, asé. Aneuk nan ikut tapeusieng eungkôt, ka iem lé keuneuk ringkai, ayong na ka iem lé karu mantong. Teungoh-teungoh croh eungkôt aneuk icok ék. Nyan kiban reaksi lakoe nyoe. Watée kuhi hi, watée kuhi, ya kan? Maksud teungoh geucroh eungkôt, iklik sinyak, watée kuhi wajah geuh, geucroh eungkôt geutiek cit lam minyeuk. Yo. Hék that-that ureuëng inong abu, oh, hék that-that, hék that-that. Hana geurumpok, uroe malam. Malam poh 10, tanyoe ka teungeut, poh 11 ka teungeut. Ma aneuk miet jaroe lam ayôn, nyoe bukon, mak. Nyoe bukon. Nyoe seuôt kubek ung droeneuh. Jaroe lam ayôn, geuayôn aneuk. La ilaha, yue neuh hai mamak teungeut that. La ilaha illallah. Teungoh geumeuratéb teungeut, mak. La ilaha illallah. Kuah, kuah, ah, ah. La ilaha illallah. Ka éh ju hai neuh mak deungoe tai keu yah ka meunoe keu teungeut keudroe geuh keumutan. Ilom la ilaha illallah. Teungeut lom mak, iklik lom. Kukuah, kuah, kukuah, kuah, kukuah, kuah, kukuah, kuah. Jaga lom Tuhan, jaga lom mak. Akhé jih ureuëng inong geubri keulebihan lé Allah nyang hana bak ureuëng agam. Perempuan punya solusi yang terakhir. Geupeusuet, geupeuéh keu sapai, geupeuab, meukhab teungab. Aci bayangkan ureueng agam peue tabi boh soe? Bit geupeutimang lé ureueng agam, geupeutreun, geupeuab, seungab, ho geutilok, lam kitiek geutilok, hana seungab, maté. Mulai kitiek lagèe pung bui. Hék that ureueng inong, nyang ék kupike lôn. Nyang meunokon aneuk teungeut, gobnyan aneuk céng-céng gobnyan teungeut, poh 1.30, paih teungeut aneuk. Ada gaya. Ureueng inong nampak. Hai, hai, hai. Beudôh, beudôh, beudôh. Putra ya, tahajud bareng yuk. Ha. Hai lé baca tahajud na jak jus, jus boh timon di likot deh. Wah, mungkin lah nanda tahu beuna. Nyang peureulèe peugah, ureueng inong hék, hana nampak piôh hék. Konsep rumah tangga sakinah mawaddah tentram, saling pengerti. Ireuneuh lakoe harus bi keumanjaan keu ureueng inong. Rasulullah. Karena Rasulullah sidroe panglima prang, pakon teungku teukan that rumah tangga, uroe nyoe terjadi perpecahan rumah tangga tu. Pakon alasan enggak manja dia, enggak romantis. Padahai nyang ujong-ujong ka deuh laén padahai. Ureueng inong lagèe asai ka keureuja kantô, nyan lakoe hana keureuja kantô, nyan teuka hana paih lé lakoe droe. Nyoe kadang ku selingkuh, inoe keu peue? Selingkuh, dan ikheun selingkuh sang-sang ka jeuet. Abu Ria beuleuheun, meunyoe droeneuh neukeureuja i rumoh, peurumoh neujak kantô. Le takalon, teuka trok kantô, peurumoh droe di rumoh, trok kantô jeuet peurumoh gob. Nyan asai ka cok gaji, ka beurangkat. Jak makan bareng cok-cok uroe. Bak warong-warong. Pakat agam nyoe, agam gob, lakoe gob, peurumoh gob, jak makan bareng. Atawa na molod, undangan guru SD nyoe, jak bak molod keudeh bak ibu pulan. Nyan watèe ék teubiet kantô ngon lakoe gob rhak aju. Geurhak aju. Na ibu lam kawan. Hana ibu, na bapak. Ngon inong droe tantong-tantong geujak, ngon inong gob geupak-pak inong gob jalan tu. Ilong ai ku dah nyan, ai ku aju, lui ku. Leh, entah ku. Coba, Rasulullah sidroe panglima prang dalam medan peperangan, tapi Rasulullah di rumoh begitu manja ngon Aisyah. Nyoe bukon. Dalam sejarah Rasulullah bak saboh beungoh pernah geupajoh roti. Pernah geupajoh roti, ijik deungoe haba rayeuk jih. Pernah geupajoh roti, lé geupajoh roti geubeuet saboh glah ié lé Aisyah. Nabi hana geujieb ié glah droe geuh, geujieb ié glah Aisyah. Geukalon intang teuh beukasan bibir Aisyah, inan geutipék bibir Rasulullah. Aisyah mengatakan, "Rasulullah mencuri hatiku." Geutanyoe peue? Kelas papa satu, kelas mama satu. Nabi na pernah geumeulet-let ngon Aisyah lam keubon kurma. Geuplueng manja-manja. Ireuneuh hana keubon kurma, na lampôh mulieng di kumoh. Picrok-picrok ngon musnya. "Eh, my darling, tunggu aku," ada lampôh laju. Mak, peureulèe suami bèk poligami, nyoe ka habéh. Peureulèe lakoe bèk meukawen laén? Peureulèe? Peureulèe? Lhèe boh. Nyang phôn, neucut takue. Nyang keudua, neupeubuta mata. Nyang keulhèe, neucut aki tawong jak. Peue makna cut takue? Masak masakan nyang mangat buat suami. Na peurumoh uroe nyoe ka na aneuk dua boh magun meuteumanyong. Hawa keuneuk crôh mata sapi. Watèe masak ka mata keureubeau. Angoh. Peue makna peubuta mata lakoe, peulagak droe? Dubna neupeulagak droe lagèe gohlom meukawen. Watèe gohlom meukawen, dek ka teubiet keunoe tameurumpok ngon abang ilôn sukon, nyan ka han teupeu-teupeu muboh pih. Hana lip bungong limeng neupleue jadeh jak. Pakon watèe ka jeuet keu lakoe meurôh abudok julok. Idaster meupeuek-peuek hana meu-o. Idaster bukah gitiek. Igitiek lagèe peulakè, hana peugah pih. Peugah pakon lah cok bang lôn hana woe, pandai geuwoe gai ceurapée rumoh. Oh, mana? Oh, daya inoe. Peulagak droe. Lakoe ka geuwoe peulagak droe. Mulai teungoh peulagak droe ju. Nyoe asai jak keudè ka lagak. Lôn malèe, malèe lakoe gob, lakoe droe teuh. Ho ka lakoe-lakoe, lakoe-lakoe deungoe keunoe. Watèe geuteubiet u luwa, bèk that geupeusok bajèe nyang kon keu peurumoh teuh. Nyoe watèe jak u luwa ngon beulakoe peugah peurumoh dek, bajèe beupaih bacut gasok lôn bangga keu bupang kah likot. Peue bangai lakoe. Beuntuk badan peurumoh tanyoe keupeue tapeudeuh bak ureueng ramé. Hana yo neuh, watèe hana droe di rumoh, ijak ureueng ramé u rumoh. Nampak masa lôn. Bupang peurumoh jak u lhoksukon bajèe beupaih jipakè. Lôn dek galak kujak ngon kah, nyan kan bangai lakoe. Beuntuk kurong badan peurumoh tapeudeuh bak ureueng ra. Nyang yo lôn watèe hana gobnyan i rumoh, hei, ureueng ramé jih ijak bak inan nyoe. Coba peugöt di rumoh. Hiaskan dirimu secantik mungkin buat suami. Nyang keulhèe, cut aki lakoe beumakna harus manja dengan suami. Uroe nyoe kana HP, bèk SMS, hana neuwoe. Lagèe aneuk SMS, "Sayang, kenapa nggak pulang? Dah jam 12." Nyan insya Allah teungoh geuteugok kupi. Oh, sayang, pukul 12 malam. Nah, meugroh geuwoe, kampung, muphom, Umi, lôn peurunoe sikrek doa keu droen, teuh meudoa keu lakoe nyoe. Karena kelebihan sidroe ureueng inong, doa istri mustajab. Neutem deungoe? Hana panyang. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa adzabil akhirah. Allahumma innaka afuwun karimun halimun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma inna nas'aluka taubata wa dawamaha wa na'udzubika minal ma'siyati wa asbabiha. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba wa liwalidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira, wa li jaddina wa li jaddatina wa li syekhina wa li masyayikhina wa li muallimina wa li muta'allimina wa liman lahu haqqun alaina wa lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwati bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ahyina bil iman wa amitna bil iman wahsyurna bil iman wa adkhilnal jannata ma'al iman. Allahumma ya muhawwilal ahwal, hawwil halana ila ahsanil ahwal. Allahumma akhtim ajalana ya Allah bi husnil khatimah. Wa la takhtim ajalana ya Allah bi su'il khatimah. Allahumma akhtim ajalana ya Allah bi kalimati tauhidi la ilaha illallah. Allahumma rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma ij'al taubatana ya Allah taubatan maqbulah wa la taj'al taubatana ya Allah taubatan mardudah. Allahumma ij'al taubatana ya Allah taubatan nasuha wa la taj'al taubatana ya Allah taubatan mardudah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa la zikrullahi akbar. Wa sallallahu wasallam tasliman katsira walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Warahmatullahi wabarakatuh. Umi, Abu, seubeuna droe dari bunoe ka, watèe lôn duek inan kan ka leumoh, memang leulah dari phôn malam Isra Mi'raj, malam Isra Mi'raj. Ha, meujak na di malam walaupun acara cek, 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 cek hingga ke malam nyoe, insya Allah istirahat malam mugang. Teuma lôn mohon bak Umi, kadang na sikrek dua bahasa lôn leupah. Lôn lakèe meu'ah 10 jaroe ateueh ulèe, Abu ka neupeumeu'ah. Abu ka neupeumeu'ah. Amin ya Allah. Kalaulah ada sumur di ladang, bolehlah kita menumpang mandi. Kalau ada umur kita panjang, ayo sama-sama kita gali sumur sendiri. Hadanallah wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sambilan neubeudôh lé Allah tameuseulaweuet sama-sama. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Lôn peuseulamat untuk rumoh, bèk bagah-bagah kalon puna tinggai, bèk tinggai sinyak likot.